Tere päevast, head vaatajad, kuulajad, jälgima saadet Julgeolek täna. Meie tänase saate teemad on avasaate, siis neljanda hooaja avasaate teemad on suvel toimunud julgeolekut oluliselt mõjutavad sündmused ja eraldi teise teemana räägime arengutest Ukrainas. Stuudius nii nagu ikka on julgeoleku eksperdid Meelis Oitsalu ja Erki Koort. Julgeolek täna alustab. Ja nii, Meelis, palju õnne, neljas hooaeg. Palju õnne, kuidas su suvi läks? Ma kuulsin, et sa said suve lavastusega maha. Ma sain suve lavastusega maha. Sa käisid vaatamas. Käisin isegi vaatamas ja ma pean ütlema, et meil on ikkagi päris rahvakirjanik Erki Koortinäor olemas. Rahvast oli väga palju sellel suve lavastusel, seal Vastseliina linnuses. Ja järgmine suvi seda ei mängita vist. No, järgmise suveni on veel aega. Aga kuidagi soojendav oli näha, kui inimesed tulid ja palusid su raamatusse autogrammi. Mul on väga hea meel sulle. Ma tänan. Ja see oli ka puhas julgeoleku teemaline etendus. Või lavastus, suve lavastus. Nii, aga lähme saate juurde. Räägime korraks ka ajaloost. Natukene selle sama lavastuse kaudu me sellest juba rääkisime või sa mainisid seda. Aga mis on juhtunud siis Eestis näiteks 24. septembril 1524 toimus Tallinnas pildirüüste. Ehk et siis Tallinna kirikud, dominiiklaste klooster, pühavaimu kirikud, oleviste kirikud rüüstati ja noh, see oli see aeg, kus Luteri õpetus tuli peale ja katoliiklik taandus. Sellised siserahutused. Kodusõja on Eestis päris ei läinud, küll aga mujal Euroopas päris paljudes kohtades. 1939. aastal kohtus Karl Selter siis kelle 9 on teada õhtul Kremlis Vjatšeslav Molotoviga, kes oli siis toona ekvivalent välisministrile ja teatas nõukogude sõjaväebaaside loomise nõude esitamisest ja keeldumise korral ähvardati kasutada sõjalist jõudu. 25. septembril 1944 oli selline huvitav sündmus, et Eesti NSV rahvakomissaaride nõukogu, ehk siis midagi valitsuse taolist tollel hetkel, mis asus Võrus, ehk Võru oli toona Eesti NSV pealin, koliti üle Tallinnasse. Siis 1996. aastal mõistis Tallinna linnakohus Tiit Madissoni süüdi riigi reetmises. Või vabandust, riigipöörde ettevalmistamises ja määras lõplikuks karistuseks 2 aastat. Tiit Madisson oli ju tuntud ka veneaegne teisiti mõtleja. Istus ka toona vangis. Kas keegi on kirjutanud Tiit Madissoni toonase riigipöörde kohta ka mingi akadeemilise käsitluse? Äkki sinu sisejulgeoleku akadeemia saab selle ette võtta? Et tõesti vaadata seda ajastut, vaadata, võrrelda teiste riikide või ka Balti riikide sarnaste olukordadega. Et see on isenest huvitav kaas. See on tegelikult see sama asi, mis ma arvan, et ootab Ukrainat peale sõja lõppu, kus tekib pettumus. Tekib pettumus selles, et kas me võitlesime selle riigi eest. Ja mulle tundub ka, et Tiit Madissonil, olles läbi nõukogude okkupatsiooni võidelnud selle eest, aga vangis istunud, tekis 90. keskpaigaks selline pettumus, kus ta oli arvamusel, et Eesti vabariik peab välja nägema teissugune, kui ta oli. Aga tõepoolest sellist käsitlust on mõistlik teha küll. 1629. aastal siis oli Altmargi vaherahu, millega see oli nüüd juba 26. kuupäeval. Altmargi vaherahu, millega siis Poola loovutas Liivima ala Rootsile täies koosseisus. 33. aastal eelmisel sajandil 1933 sisekaitse ülema määrusega keelati kaitseseisukorra piirkonnas üles näidata sihiliku lugupidamist Eesti vabariigis maksva demokraatliku riigikorra, riigikogu, riigivanema, vabariigi valitsuse ministrite või nende tegevuse vastu.
selline sundmäärus . Et niisugune natuke karmim vihakõneseadus . Natuke jah , igasuguse kõneseadus , ma ütleks . Ja 1935. aastal algas sõjaringkonnakohtus protsess vapside üle . Et vapse süüdistati toona samuti riigipöörde ettevalmistamises ja siis vapsid , peame vist ütlema ka nooremale kuulajale , on siis vabadussõdalaste liikumine . aga nii palju see ajaloost , liigume siis edetabeli juurde , mida me ei võta seekord eraldi , vaid me võtame nagu suve edetabelina , et ja me ei ole seadnud üles pingerida . Lähme liikuma . Kõhutunnet pidi . Kõhutunnet pidi . et Vene hübriidsõda Euroopas , et mida halvemini läheb Venemaal lahinguväljal ja 2022 oli näha , et nad ootasid teistsugust tulemust , võib-olla hübriidsetele lahendustele nii palju tähelepanu ei pööratud . nüüd on järjest suvel tulnud infot ka selle kohta , et Saksamaal süüdati juunis Rheinmetalli tehas ja juulis siis tuli välja vandenõu Rheinmetalli juhi tapmiseks või noh , avalikkuse ette tuli vähemalt . Et Venemaa tegutseb ilmselgelt väga laial rindel . Hübriidsõja instrumendid ei ole mitte siis Venemaa kaitseministeeriumi luurepeavalitsus ainuüksi , on ju , GRU , vaid ikkagi FSB ja SVR ka , et me meenutame ka kevadel oli ju , nad korraldasid Hispaanias ka mitte tapmiskatse , vaid nad lasidki maha selle kopteripiloodi , kes siis ukrainlaste poolele üle tuli ja sai selle eest raha ja elas suhteliselt mitte tagasihoidliku elu Hispaanias , kui ta üles leiti ja maha lasti . ja ma ei ole kuulnud , et see kuhugi see uurimine jõudnud oleks . võib-olla noh , vajakski laiemat raami ka see kogu hübriidsõja laine , mis Euroopat on tabanud alates 21. aastast , kui Venemaa hakkas koguma vägesid sinna kevadel , eks ole , Ukraina piiri äärde , siis tekkisid seal ränderündelained Leedu ja hiljem Poola vastu väga tõsised ja väga hästi organiseeritud . Sinu enda Sisejulgeoleku Instituut on kirjutanud väga hea aruande meretaristu julgeoleku kohta ja ka seal öeldakse , et 21. aastast on regioonis meretaristu vastased ründed kasvanud , ehk siis me näeme , et tervikuna on toimunud mingisugune hübriidsõja laine , mis on nüüd jah , rullumas üle Euroopa , et selle teadvustamisega me sageli oleme , siin on see Balticconnectori asi eetris , me sageli oleme nagu ühe mingisuguse laeva või toru küljes kinni oma tähelepanuga . aga noh , võib-olla peaks sellist nagu laiemat olukorra taju hakkama kujundama , mis toimub tegelikult Euroopas . mis on hästi-hästi suur probleem muidugi on minu arvates ka see , et me kipume teinekord selle hübriidi osas vinti üle keerama ise , demoniseerima Venemaad , näitama teda ise võimekamana , kui ta tegelikult on . ja ma toon kaks näidet , et üks on see Poide vargus või isegi kolm näidet , üks on see Poide vargus , noh , mis oli , tegelikult sai alguse sellest , et Poid on kusagil jões olnud , jõe kaldad vooluga muutuvad aja jooksul . sa räägid siis Narva jõe Poide vargusest , suvel millalgi oli see . just . ja noh , seda peeti hübriidründeks , noh , tegelikult oli kirjavahetus varasemalt toimunud , kus ka Vene pool ütles , et ärge pange neid sinna . noh , otsustati need ikkagi sinna panna , Vene pool korjas need välja , noh , jätan kõrvale igasugused , kas need anti tagasi või ei antud tagasi . aga noh , mina ei ole veendunud selle puhul , et tegemist oleks olnud hirmsalt ette planeeritud sellise ja osavalt läbi viidud hübriidründega . Teine samast ajajärgust või õigemini täpselt samal päeval vist isegi oli see , kui tuli välja info , et Venemaa on esitanud koordinaadid oma rannajoone korrigeerimiseks , mille peale siis nii Eestis kui Soomes kui Leedus muututi väga ärevaks . sest et Venemaa hakkab nüüd ühepoolset piiri maha märkima , noh , mis on täiesti arusaamatu ja mis on Eesti puhul hästi huvitav , on see , et me vaatasime Leedu ja Soome suunas , aga unustasime ära , et üks mõõtepunkt asus Narva jõesuu teisel kaldal , mis Soome merepiiri mitte kuidagi ei puuduta . et selle me unustasime täiesti ära , et me keskendusimegi nüüd , et Soome saartest Venemaa hakkab mõõtma
ja kui meenutame seda juhtumit, siis venelased korjasid selle dokumendi peale seda, kui see asi suure kella külge läks kohe ära, et suure tõenäosusega keegi menetles midagi, pani üles, ta sai vastu pead selle eest, et ta selle selle hetkel üles pani ja pärast sai ordeni sellepärast, et ühiskonnad läksid pingesse. Ja minu arust hästi kehv juhtum toona oli ka see, et samal hetkel kogunes riigikaitse nõukogu presidendi juhtimisel, mis seda juhtumit arutas. Milles oli probleem? Probleem oli selles, et avalikkus jäeti teavitamata, et see riigikaitse nõukogu on 2 kuud varem kokku lepitud. See ei kogunud selle juhtumi tõttu. Jah, ta arutas seda juhtumit, aga ta ei kogunud selle juhtumi tõttu. Aga ühiskonnas tõusis foon, riigikaitse nõukogu kogunes nüüd seda venelaste mingit paberit arutama, et tegemist on justkui mingi ründega. Kolmas juhtum on Tartu lennuväljalt, kui venelased segasid Venema territooriumil GPS-signaali selleks, et Ukraina droonid neid rünnata ei saaks ja segadusse satuksid. Ütleme niimoodi, et mina ei ole nõus välisministriga, kes ütles, et Venema hübriidrünnak oli suunatud Tartu lennujaama vastu, et me ei tohi demoniseerida ja näidata võimekamana Venemaad, kui ta tegelikult on. Ja et me kohati diagnoosime üle ja kohati diagnoosime ja reageerime alla. Ja. Et Balticconnector on ehe näide. Mm-hmm. Et 7 tundi kestnud väga kahjulik intsident, eks ole, Eesti vetes. Kuidagi juhtus niimoodi, et nad said rahulikult edasi tagasi purjetada ja on nüüd kadunud üle Hiinamaa need meremehed. Ja riigiprokurör on pannud neid tänamatusse rolli neid autoritaarsest riigist taga ajama maailma ühes suuremast. Et see ei ole väga, väga hea ja teine asi ikkagi ka mingi narratiivi kujundamine, jällegi see sama sinu instituudi tehtud meretaristu aruanne, minu arust on ainukene dokument praegu avalikus ruumis saadaval, mis pakuks mingi terviklikku konteksti sellele teole, julgeoleku poliitilise ja julgeoleku analüütilise. Et sellise konteksti loomine on ka riigi ülesanne, et me ei kuuleks ainult riigiprokuröri eitavaid vastuseid, mida ta ei saagi muud moodi anda menetluse kaitseks seoses. Siin ma vaidlen sulle vastu. Mina arvan, et saab sellepärast, kui vaadata seda menetlust. Me räägime selle Balticconnectori loo kohe ära siis siia järgi. Et ma olen nõus, et menetluse hetkel on asju, mida saad rääkida, mida ei saa. Kui ma vaatan näiteks Eesti praktikat ja Prantsusmaa praktikat näiteks, siis suured terroriaktid, mis Prantsusmaal toimusid, prokuratuur suhteliselt kiiresti avaldas tegelikult andmed ründajate kohta, motiivide kohta, taustade kohta, mis Eesti praktikat arvestades oleks mõeldamatu. Aga minu arust me oleme sattunud selle Balticconnectori looga taaskord sinna sellesse rappa, et julgeoleku tagamise kese ei saa olla kriminaalmenetlus. Jah, kriminaalmenetlus on vaja selles asjas läbi viia, täiesti nõus, aga see ei saa olla nii-öelda, ei saa peaministri suud kinni panna sellega, et meil käib kriminaalmenetlus, tärme räägi. Et seda tegelikult, see ärevuse foon on nii suur, et seda, et prokurör teab, sellest on väga vähe. Avalikus peab ka ühtest teadma ja ütleme see sama analüüs, millele sa ka viitasid. Eesti otsustas mitte minna pardale. Mereõigus ei luba toru lõhkumise korral pardale minna, just kui on selline tõlgendus, mille puhul ta lubab pardale minna, kui on kahtlus terrorismis. Kuidas sa tuvastad? Ja ka keskkonna kahju, mis esines tegelikult selle, nagu Aleksander Lott, mereõiguse teadlane eile impulsi saates ütles, et mis esines kaasitoru puhul, kaablite puhul mitte. Jah, absoluutselt. Aga terrorismi kahtlust sa ei saa välistada enne, kui sa ei tee seda kindlaks. Sa ei tea, kes seal meremehed pardal on. Võibolla mõni nendest kuulubki sellesse terrorismi tagaotsitavate nimekirja. Ja see, et see jäeti tuvastamata, on minu arust õppetund tulevikku. Et kui sarnane juhtum, jumal hoia selle eest, peaks uuesti aset leidma, siis tuleb minna pardale ja teha kindlaks, kes need inimesed seal pardal on, et välistada see näiteks see sama terrorismi aspekt koheselt, et aga nüüd on ju otsida seda kusagilt Hiina pealt taga, see on suhteliselt
perspektiivitu lugu minu arvates . Tegin ka siin ministeeriumide seast väikest küsitlust , et mida on tehtud pärast seda intsidenti ja üht-teist on tehtud , kaasa arvatud siis erasektoriga infovahetus ja noh , mingite koostööpõhimõtete kokkuleppimine , sest nad , see taristu on kõik erasektori käes . Et üht-teist on muutunud , samas võib-olla riigi lähenemine on olnud jah , ka nii-öelda mereliste vahenditega liiga reaktiivne , et tuleb vaadata võimalusi , kui need täna ka ei ole mingitel loogilistel põhjustel , siis tuleb vaadata võimalusi , kas saab tehisaru kaasates või kuidagi muud moodi mingite muude mereluure vahenditega olukordi hakata ka kujundama merel . noh , mitte nii , et pärast laeva nii-öelda lahkumist hakkame toimetama olukorra taju kujundamisega . absoluutselt , muidugi , mis peab ütlema seda , et ma olen sinuga täitsa nõus , et sellest juhtumist tuleb kindlasti õppida , õigusruumi üle vaadata , sest tegelikult täna on see olukord , kus kahe NATO riigi vahel on katki kaabel ja toru ja noh , Rootsi samamoodi , teise NATO riigiga samamoodi , kaabel katki küll teistel asjaoludel . see toru nüüd parandati ära , see võttis vist 7 kuud . muide , Estlinki kaabel , mis läks see aasta katki mingi rikke tõttu , seda riket otsiti 6 aega . et siin on ka kindlasti Eleringil ja teistel taristu valdajatel nagu vaja mõelda , kuidas seda hooldus ja parandus nagu . kuidas leida kiiremini . nojah , sellepärast , et kokkuvõttes , kui sul kahju on olemas , siis ühiskonna huvides on see kahju minimiseerida , mis antud juhul tähendab toru remondi paranduse aja võimalikku lühidust . noh , muidugi tuleb arvestada , et osa nendest torudest ja kaablitest tegelikult ju kuulub riigiettevõtetele või ettevõtetele , noh , mille omanikuks on riik . ja ka mitu riiki , Soome ja ka mitu riiki , tõesti . ja selles suhtes jah , et territoriaalvetes kaablite kaitse on üks asi , aga nüüd korraks läheb ta sinna rahvusvahelistesse vetesse ja seal selle kaitsmine , noh , ütleme toonase loodud mereõiguse järgi on natuke võib-olla ajale jalgu jäänud , aga noh , see ei ole ainult Eesti küsimus , see on rahvusvaheline laiem küsimus , sest ju kaablid on katkenud ka Punases meres . et ja huvitav , et mitte väga palju hiljem kui Eesti kaablid näiteks noh , omistati neid huttide liikumisele , mis on siis Iraani toetatud liikumine Jeemenis . aga noh , nagu me teame , ka Iraanil ja Venemaal lähedased suhted , ka luurealased lähedased suhted . nii et suur tõenäosus , et seal võis olla ka selline mõnus teatav ühisosa selle operatsiooni juures . aga lähme edasi jääme sinna Lähis-Itta korraks , Palestiina ja Iisraeli sõda ja Palestiina või õigemini Iisraeli ja Hezbollah plahvatavad piiparid . et võtame järjest läbi , et sõda on noh , jõudnud juba kriitilisse faasi juba ammu ja tsiviilelanikkonnale põhjustab see kahtlemata väga palju kannatusi . Nüüd on Eestis lahvatanud skandaal selle üle , et mida välisministeerium tegi siis ÜRO-s hääletades pigem tavapäratult . Tsahkna piipar ka plahvatas . no ma ei tea . kujundlikult väljendades . et mis seal plahvatas , aga nüüd on ka , eks info selle kohta , et välisministeerium siis nii minister , kantsler kui ilmselt mõned ametnikud on kutsutud siis valitsusse rääkima sellest , et miks see hääletus niimoodi läks ja ma usun , et avalikkus tahaks ka seda kuulda , et kas see oli ministri soolo , oli seal kantsleri suunis või oli see mõne ametniku nii-öelda oma otsus ? jah , erinevalt teistest sellistest diplomaatilistest probleemidest , no ma ei tea , relvastuskontroll ja muud asjad , on see teema Iisraeli-Palestiina konflikt , mis ka laiemalt inimesi kõnetab Eestis . Inimesed on emotsionaalselt seotud , me oleme näinud seda erinevate petitsioonide näol siin Eestis ka . ja seal tõesti tahaks saada nagu mingit arusaama sellest , et miks me selle kursi muutuse tegime kevadel . miks see meediast ka läbi käinud , miks peaminister järsku hakkas tegema nii-öelda Palestiina peaminister poolt, Kaja Kallas siis . jah , Kaja Kallas Palestiina poolt kampaaniat , justkui loodes fooni enda noh , araabia sõbralikumale võib-olla tulevikule seal Euroopa Liidu kõrge välisesindajana , et kui väike riik , ütleme , ei järgi , hea küll , kui Euroopa Liidus konsensust ei ole , siis väike riigi noh , valik peaks ilmselt olema ikkagi oma põhiliitlase juurde jääda , kui see ei ole eluliselt tähtis küsimus väikeriigile .
ja noh , täna me oleme USA-ga justkui nagu vastas leeris selles küsimuses väga keerulisel ajal ja me peame aru saama ka laiemalt , miks . See tekitab küsimusi ja tegelikult on päris mitmed ju Riigikogu liikmed ja välispoliitikas sõna võtvad inimesed , tavapäraselt sõna võtvad inimesed ka seda üllatusena nii-öelda esile toonud . Noh , ootame , et mis see põhjendus siis välja tuuakse , millest ka avalikkus teada saab , aga kummalise sellise nagu kõikuva mulje või mingisuguse imeliku väreluse on see igal juhul tekitanud . ja no mõnes mõttes me oleme ennast lukku praegu hääletanud , sellepärast et uuesti midagi muuta , noh , me tühistasime ära , nii nagu Indrek Kannik kuskil on tabavalt sedastanud , et me tühistasime ära oma varasema seisukoha ilma ütlemata , miks see vale oli . Noh , et kui me niimoodi hüppame ilma selle varasemast seisukohta kuidagi kursimuutust põhjendamata , siis see tekitab küsimusi  et mis on see Eesti huvi , kas tõesti , ma ei tea , juurdepääs Araabia turgudele , noh , ei , ma ei näe seal väga suurt potentsiaali . no seda on keeruline jah näha ja muidugi isikliku karjääri nimel ohverdada riigi positsioon selliselt kõlab imelikult , kas see nii ka oli , eks me seda kuuleme veel täpsemalt et... . sellest tuleb veel rääkida , ilmselt räägitakse . ja kindlasti  teine asi , millest väga palju räägiti , mis oli ka erinevad seisukohad , millist joont me peaks sõidma , oli Hiina visiit . Siis Riigikogu liikmete Hiina visiit , mille peale ausalt öelda Pärnu kandi rahvas , siis Korobelnik ja Kivimägi siis koos mõnede teistega Hiinas käisid ja minu jaoks on see , et mina ei ütle , et Hiinaga ei tohiks suhelda , on ju , et vastupidi , et tuleb suhelda ka riikidega , millega võivad meil olla erimeelsused . jah , seal on võib-olla mõistlik oma positsioone selgitada , aga mitte kolmanda või neljanda kategooria inimestele ja pärast seda ajada sellist lapsikut juttu , et me ei saa aru , et see Venemaa toetab Hiina  see on küll küsimus selles . mind isegi praegu käivitas see sõna lapsik , mis sa kasutasid , et me kipume infantiilsusele taandama selle asja probleemi , see ei ole seda . Toomas Kivimägi , kes on praegu Riigikogu asespiiker , ilmselt oma juhtimisvõimete tõttu , on juba siin 2 aastat teinud süsteemselt suhtekorraldustööd Hiina saatkonnale . See on tuvastatav avalikest allikatest . See ei ole normaalne  ja see ei ole normaalne , et tulevad tagasi noh , Eesti saadikud ja räägivad need peavooluparteide saadikud märksa rajumat juttu , kui rääkisid need alt-right lätlased , kes käisid ka Hiinas . et noh , et millest see räägib , et ja me peame selle probleemi nähtavaks tegema ja seda ülal ka hoidma . noh , Hiina mõju on päris asi , see on sama hull kui Venemaa mõju , võib-olla isegi hullem , sest ta töötab salakavalamalt , me ei oska seda karta . no tema ja meil ei ole ühist piiri niimoodi nagu Vene mõju ei karda . ja meil on väga palju ärihuvisid seal ja ka ärisidemeid , et see kõik mõjutab ja see just sellepärast noh , võimurid võiksid , nad said ju praegu ninanipsu , aga see ei tähenda , et Kivimägi ei hakka tulevikus uuesti neid pressiteateid välja saatma selle kohta , kui tore on Hiina  ei , kindlasti hakkab . Hiinas on kindlasti toredaid vaateid ja toredat kultuuri , aga noh , küsimus on selles , et täna on see ikkagi kommunistliku partei juhitud ja suhteliselt mitte isegi ainult räigelt , vaid terroristlikult juhitud , kui võtta ka seda vähemuste poliitikat , mida nad teevad . ja noh , ma ütlen , minu jaoks oli ikkagi seesama küsimus , et hea küll , et sa suhtled ja teed seda Eesti huve silmas pidades , aga see , et sa hakkad rääkima Hiina juttu , sa tood nagu Hiina narratiive ja räägid seda , kuidas noh , Eesti lahkumine sellest 16+1 asjast ja formaadist ja siis sellest uue CDD projektist on olnud vead . noh , minu arust sina kirjutasid seda , et või ütlesid kuskil mingis eetris , et selle asejuhi sobivus või asespiikri sobivus on ilmselgelt tema enda poolt kahtluse alla seatud . et see noh , ei ole päris normaalne , et . ja noh , laiemas kontekstis ka , me räägime siin , et Hiina traaler tekitas meile kümnetes miljonites eurodes kahju , pluss noh , ka lihtsalt halva enesetunde ja siis meie hübriidsõja , nii-öelda Hiinaga peetava hübriidsõja vastus on
nende parlamentääride läkitamine Hiina , kes seal siis ekskurseerivad , söövad ja räägivad hiinlastele sobivat juttu , see on siis Eesti terviklik selline hübriidsõja vastus Hiinale . see on ja muuseas , minule meenus üks mõned aastad tagasi ajakirjanik Mikk Salu poolt kirjutatud artikkel , toona küll Eesti Ekspressis , mis rääkis siis ühest lekkinud Hiina testandmebaasist . tegemist oli Hiina valitsuse andmebaasiga , kust leiti umbes 600 eestlase andmed , et . kas Kivimägi oli ka seal ? Kivimägi ei olnud , aga Korobeinik oli . et ma kontrollisin huvi pärast . Korobeinik ütles , et Hiina on demokraatlik riik põhimõtteliselt , kui funktsionaalselt tema avaldusi lugeda . noh , põhimõtteliselt on ka kanalind ja lendab . aga lähme edasi , NATO tippkohtumine , ütleme Palestiina ja Hiina kokkuvõttes võiks öelda , et Eesti välispoliitiline nii-öelda ühtne sõnum on ikkagi väga murenenud ja vajaks ilmselgelt sellist ühise joone hoidmist , et see välispoliitiline kurss on kuhugi ära kukkunud . ja sa siin Mikk Saluga seoses reklaamisid Ekspressi , lugege ka tänast Postimehe analüüsi , see on ka päris huvitav , Mikk Salult . ei , ma ei reklaaminud Ekspressi , ma reklaamisin Mikk Salut . Ekspressi reklaamimine on ka okei . nii lähme NATO tippkohtumine Washingtonis , et Ukraina ei saanud sealt suurt midagi taaskord , et mõnes mõttes oli Vilniuse tippkohtumine isegi tulemuslikum kui Washingtoni oma . Vilniuse tippkohtumine oli tulemuslikum , lääne võitlusvaim oli veel suurem , siis seekord oli nii-öelda Ukraina ootused taheti Vilniust vältida ja siis vaigistati Zelenski ära enne ilusti  ja noh , tervikuna sealt ei tulnud , kahjuks tuli tagasi samm NATO liikmelisuse osas ka , et me võime rääkida justkui , et noh , et see pool sammukest , mis Vilniuses tehti , et see kuidagi tsementeeriti ära , aga kui sul järgmisel tippkohtumisel ei tule edasi poolt sammu , siis see tegelikult on tagasisamm ja sellest on väga kahju . Üks oluline asi on NATO pöördumine nüüd kollektiivkaitseorganisatsioonist globaalse maailmakorra kaitseorganisatsiooniks , see on , kes loeb seda kommünikeed , see loeb sealt välja seda , et NATO määratles oma strateegilise huvialana Vaikse ookeani piirkonna ja see on noh , mõnes mõttes suurem muudatus , kui me oleme rääkinud sellest . see on muudatus , mis tuleb ära seedida kollektiivkaitsekohustuste nagu mõttes ka . kuidas on siis Taiwaniga , kas Eesti peab minema Taiwani kaitsma või mitte ? kas see üldse peab olema NATO operatsioon , et noh , seal on tegelikult palju seedimist , pealtnäha justkui Washingtonis midagi ei juhtunud ja söödi torti , aga tegelikult üsna murrangulised muutused . Õnneks käsitleti positiivsete asjade puhul , käsitleti ka Euroopa kaitsetööstuse elavdamise vajadust . Natuke liiga vähe häbistati Kanadat ja Belgiat , kes seal alles 30-ndate alguses oma kaitsekulu viivad 2%-le , aga põhimõtteliselt noh , mingi muutus on toimunud ja tehti ka Ukraina treeningmissioon ametlikult NATO-sse ehk siis anti Ukraina sõjaline toetamine NATO-le ametlikult üle , mis on siis ilmselt Trumpi , Donald Trumpi tuleku ootuses tehtud samm . okei, räägimegi Donald Trumpist järgmisena , kaks atentaati katset ja selle mõju USA poliitikale tegelikult on ju täitsa olemas , et Biden taandus . Kamala Harris tuli päris jõuliselt peale . USA siis salateenistuse Secret Service'i juht , Secret Service siis vastutab presidentide ja teiste kõrgemate kaitsmise eest , ka endiste presidentide kaitsmise eest , astus tagasi , algselt teatas küll , et ta ei kavatse seda teha , aga noh , poliitiliselt polnud midagi päästa , et ta tuli tagasi astuda , sest see just see esimene juhtum oli väga kurioosne ja ausalt öelda , kus no. selgitused olid veidrad , mida salapolitsei jagas ja teine noh , see tava peaks olema selline , et kui sul on nii suur möödapanek , siis sa ei hakka midagi seletama , sa astud tagasi ja pärast uuritakse siis , kas sind on vaja vastutusele võtta või mitte . kui su ainuke ülesanne presidenti ja oma muid kaitsealuseid kaitsta , ja sa lased noh , sellised jamad läbi , no see on üsna nagu adekvaatselt tegelikult kajastatud . huvitav on see psühholoogiline moment , et kui vähe me nagu šokeerume sellest või , et Ameerika ongi juba keenud , meil on see 6. jaanuar , eks ole , seal eelmiste valimiste järel .
et Ameerikas ongi keenud asjad juba sinnamaani , et see ei tundugi enam nii väga imelik või et küsimus ei ole ainult Trumpi isikus , et ta on paljudele ebasümpaatne ja mõni mõtleb , et noh , et oleks võinud äkki pihta minna . et noh , see sentiment on lihtsalt selline . Me ei tea tegelikult , milline president oleks Kamala Harris . ei tea . aga me teame , milline president oleks Trump . ja Trump on ettearvamatu , aga hea uudis on see , et ta on ettearvamatu olnud ka Putinile tegelikult . et Trump mäletatavasti tulistas Süürias Vene õhuväebaasi . venelastele küll öeldi ennem , et viige oma lennukid sealt minema . natuke selle... asfaldiauke tekitasid juurde . Vene baasid on niigi auklikud , et väga palju pilti ei muutunud . ja , aga see oli venelastele ootamatu . venelased ei uskunud , et seda tehakse , nad viisid küll oma lennukid ära , aga ja väitsid , et nad ei saanud mitte mingit kahju , aga . no Kamala on vähemalt sidunud ennast oma valijaskonnas ka Ukraina toetamise jätkamisega , mis on tegelikult noh , ikkagi mingisugune Ukraina sõbralik signaal ja huvitav oli see , kui kiiresti Kamala Harris meeskond võttis üle selle kampaania , et vist ei olnud , ma ei tea , poolteist päevagi möödas , kui tulid juba massiivsed , väga läbitöötatud videoklipid Twitterisse ja mujale ühismeediasse , mis rääkisid Kamalast kui presidendikandidaadist . Nad olid mõelnud sellele , ilmselt nad olid tagatubas ka näinud nagu onu Joe nagu seisundit , ega see kokutamine noh , ilmselt tagatoas vähema pinge olukorras esines seda isegi võib-olla rohkem . ja täitsa võimalik . või kohmerdamist , et ja noh , Joe Bidenist on mõnes mõttes lihtsalt kahju , et ta on tegelikult olnud niisugune hästi võitluslik president , noh , mõnes mõttes nagu äge poliitik kõikide oma vigadega ka , mis sinna juurde käib ilmselt . aga temast on natuke kahju , et niisugune nagu taat , kes natuke tuterdab ja ei saa aru , kus ta on , aga sellesse peab ka kuidagi empaatiaga suhtuma . ja eks vanus saab kõiki kätte . aga üks asi , millest me kindlasti edetabeli juures peame veel rääkima , on 1,6 miljardi euro saaga laskemoona ostmiseks . mis läheb Eesti avaliku halduse ajalukku , et seda episoodi peaks erinevad akadeemikud hakkama uurima . Külli Taro ja sinu instituut võib-olla . Külli Taro ja minu instituut , äkki me teeme ühise uurimisgrupi Külli Taroga . et mina ausalt öelda ei arvanud , tähendab selles suhtes ma olen seda meelt olnud väga pikka aega juba , et agressor tuleb purustada tema pinnal ja . Nad viivad ellu sinu doktriini tegelikult . sina kaks aastat tagasi kirjutasid , sa ise algatasid selle tüli üldse . mul on hea meel sellest ja ma ei ütle , et see ei vaja laskemoona , muidugi vajab , aga minu jaoks oli nagu ootamatu ärgata Eestisse , kus ka sõjaväelise hunta võimuletulekut oleks tervitatud . et Kusti Salm on kindlasti teinud Eesti kaitsevõime tugevdamiseks palju  aga Kusti Salmi lahkumine ei ole kindlasti katastroof Eesti kaitsevõimele ja noh , Martin Heremi lahkumine oli juba varasemalt kokku lepitud . kellegi lahkumine ei ole katastroof . ja see on demokraatias tavaline , see on ka avalikus halduses . ja aga ütleme , et noh , kui toonaseid käsitlusi nagu vaadata , et noh , see oli vägilane lahkus , on ju , Kalevipoeg läks ära , et selles suhtes see oli nii nagu ootamatu minu jaoks  ja noh , ütleme , kui vaadata ka muidugi praegust olukorda , kui enne 1,6 miljardi otsustamist oli ka kaitseväe praegune juhataja ja kaitseväe juhtkond , et see hoia , et kui me seda ei saa , siis toimub sõda Eesti pinnal . ja kui nüüd see 1,6 miljardit on antud , siis minu arust , mida avalikkus on jätnud tähelepanuta , on kaitseväe juhataja ja ka mõned kaitseväe ohvitserid öelnud , noh , on ikkagi risk , et sõda toimub Eesti pinnal ka selle 1,6 miljardiga ehk et see narratiivi muutus käis nagu ühe ööpäevaga . see on lubamatu . seda ma isegi pole nagu täheldanud . ma võin sulle saata pärast . saada pärast analüüsima , aga mul ei ole see kõrva jäänud . mis mulle on kõrva jäänud , esiteks see 1,6 , et noh , ilmselt ma tüütan ka kaitseministeeriumit nende küsimustega , et mingite järeldustesse ei hüppa , aga et mida see siiski tähendab ? noh , meil on riigieelarve strateegias ette nähtud see nii-öelda kulu , mida saab kulutada . Hanno Pevkur kauples välja ja ma lubasin talle , et ma kiidan teda selle eest ja teen siiralt , kauples välja selle erandi , et saab ka RES-i järgsetest aastatest osta .
Ometigi me teame, et ka selle 3% lae sees mingeid laskemoona kulusid plaaniti. Noh, ma ütlen, et suht konservatiivne öelda, et tänas olukorras 100 miljonit aastas oleks nii kui nii läinud. Kas see tuleb nüüd sinna juurde, see ülejäänud 800 miljonit, või siis öeldakse, et see 100 miljonit, mis nii kui nii oleks läinud, läheb ka sinna sisse. Et need arvutused tuleb veel ära teha, siis ma saan aru, üldjoontes ma arvan, see on nagu õige otsus. Üldjoontes ma arvan, et tuleb rääkida sellest nendest Frankenburgidest ja asjadest ka, nagu ka Fermi energiast ja Sinisalu liikumisest, mille kohta mul ei ole mingit asiotaaž välja pakkuda. Aga kui me hakkame nii nagu... Inimesed ikka liiguvad. Nii nagu kaitseminister soovib, et võiks olla mingi eetikakomisjoni nii-öelda hinnang nendele olukordadele. Mina seda isenest toetan, et keegi nagu, noh, mitte poliitiline, mitte riigikaitsekomisjoni. Riigikaitsekomisjon on praegu natukene liiga, ütleme, noh, kuum koht sellise asja arutamiseks. Seal ollakse ka oma huvidega, poliitiliste huvidega esindatud. Aga ja seda võiks teha laiapinnaliselt. Võiks teha, noh, vaadata nii ametnike siirdumist ja nende asjaolusid. Kas Elmar Vaheri lahkumine ja siirdumine Eesti Posti oleks ka pidanud olema selle komissioni päevakorras? Ma ei tea, võib-olla, noh, see ongi, täna on, meil on täna loodud kuvand, et meil jahtumisaega ei ole, et seal eetika nagu reeglites. Eesti riik on liiga väike, et inimesi kuskile pingile saata. Pingile saata, aga meil on teatud, näiteks kui oleks, noh, läinud kuskil eksisteerivasse kaitsetööstusettevõttesse see kolmik, siis oleks tehtud selle lobistide heade tavakohal kohe nii-öelda kontroll selle kohta, kas nad on teinud mingid otsuseid selle eksisteeriva firma tegemiseks. No. Et kui nüüd ka startupi minek on probleem, et siis ka seda tuleb sõnastada, vaadata, kas see on probleem või mitte ja arutada. Et isenesest mina pooldan sellist akadeemilisemat lähenemist, mida ma avalikult kaitseministrile ka ette heitnud on see, et äripäevale ka esmaspäeval, eks ole, et kui ma annan kommentaari, et mul ei ole mingid ette heitnud, eeldan, kõik on hästi, aga kardinaate taga käib nagu teissugune jutt, et siis see on minu jaoks nagu probleem, et inimesed ei saa ennast kaitsta, ütleme, kui lihtsalt anonyümselt kuskil mingit juttu. Mina arvan, et selles suhtes, et need juhtumid on ikkagi suhteliselt vähesed. Praegu on unikaalne juhtum, kus kolm kõrged kaitse valdkonna inimest on sinna läinud. Absoluutselt. Mina ütleks, et see on kokkusattumus. Kui ma võtan... see sama Raytheon on ju, mis toodab neid pikama rakettegi, eks. Olles kohtunud näiteks nendega, siis kui ma siseministeeriumis töötasin, teisel pool lauda kõik tutvustades ütlesid, mina töötasin varem FBI's, nüüd töötan Raytheonis, mina töötasin sõjaväes, nüüd töötan siin, mina olin Pentagonis, on ju. Et ühesõnaga, kus sa seda kompetentsi mujalt võtad, kui nendest samadest peadest, kus ja, olla saab. Ja teine asi on see, et... Ja konkurent alati võib teha parema pakkumise. Ja teine asi on see, et mis on nagu ka äriajakirjanduses näha, nii äripäevas kui ka mujal, kes äris kirjutavad, on mõnes mõttes ikkagi siuke väga kergekäeline ettevõtluse demoniseerimine. Et kui sa juba riigiametnik suhtleb mingi ettevõtjaga, siis on juba läbi, siis on juba kellegi halli kardinaali vari kuskil juhatab asju. Ometi me tahame riigis tegelikult riikliku strateegia, ütleb eraavaliku sektori koostöö, innovatsioon. Ei, selle sama meretaristu kaitse osas me ei saa ilma era turvalahendust, et midagi teha. Ma arvan, et ei peagi saama ilma erasektorita. Et väga palju tegelikult kohti on see, kus ka selle Eestis relvastuse tootmiseks oli ju väga palju selliseid bürokraatlikke ja võib-olla ka mõtteviisist tekitatud selliseid arusaamatuid asju või kas või näiteks demineerimine. Et see Ukraina tohutu demineerimine, sõjajärgne demineerimine, siin on käidud välja, et seda võiks teha ka eraettevõtted. Jumala eest, miks mitte? Meil peaks olema hea meel, kui Eestis on mingi ettevõte, mis suudab ja saab hakata demineerima, pakkuma seda teenust ja teha seda kvaliteetselt ja hästi. Ma ei näe ühtegi takistus selles, aga ikkagi on mingid inimesed, kes arvavad, et ei, seda mitte mingil juhul olla ei tohiks. Et ma arvan, see on täiesti vale ja libe tee, et erasektor ei ole mitte midagi muud kui meie majandus
ja meie majandusest tulevad ka ikkagi väga paljuski meie maksud . Ja kui meie prioriteet NATO-s ka nüüd on kaitsetööstuse võimestamine , siis tegelikult kõikides NATO riikides peaks suruma nii-öelda inimesi ka sinna sektorisse . Samal ajal peab rääkima ja üle vaatama ka kõiksugu riskid . Ei , seda ma olen nõus selles suhtes , et kui keegi on korruptiivselt käitunud , siis tuleb ta kohtu alla anda ja kohus siis otsustab , kas oli korruptiivne käitumine või ei olnud . Üks asi , mis ma sellega seoses veel toon sellesama asja jätkuna , enne kui me lähme edasi , on Hanno Pevkuri suhtes tehtud kuriteoteade kaitsepolitseile , mis väidetavalt tuli kaitseministeeriumist . see on päris mingi Mehhiko seriaal juba . see on päris kummaline , selline kaitseministeerium , kaitseminister võitleb kantsleriga , siis kantsler läheb lõpuks ära peale pikka seal sellist kivinägudega istumist üksteisele üle laua ja siis tuleb kaitseministri kohta avaldus tema enda ministeeriumist , mis ütleb , et ta on avaldanud riigisaladust . oleks võinud kohe hommikul öelda ERR-ile , et et tuvas või hoidnud siis kasvõi 2 tundi , mis neil tuvastamiseks läks , nagu kinni seda asja . Hommikul öeldi , et menetlus käib ja 2 tundi või 3 tundi hiljem öeldi , et menetlus on tehtud . Kärpeoht sageli avaliku teenistusega teeb imesid , aga see põhimõtteliselt on tehtav selle ajaga , aga siis oleks võinud see avalik kommentaar tulla ka nagu pakitult . Vahepeal puhkes seal , kus mina ka väikene Madin jälle , et kus mina ka kaasa lõin , et hakkas kantsler saatma , eks ole , seal mingeid pressiteateid välja . See ei ole ka kohane olukorras , kus sinu alluv saadab seda vaata , see paistab ikkagi imelik välja . Seda enam , kui KaPost oli tulemas juba mingisugune nagu hinnang sellele . see oli natukene imelik jah , et kaitseministeeriumis on mingi resistants , põrandaalune selline liikumine . ma ei ütle , kui minister on avaldanud riigisaladust või selle osas on tõesti kahtlust , loomulikult tuleb sellele hinnang anda , aga kui me mõtleme kas või seda , mida eelmine kantsler Kusti Salm oma intervjuudes on öelnud , et täna me räägime asjadest avalikult , millest mõni aeg tagasi räägiti suletud akendeta ruumides , kus on keldrites . NATO-s muide selle algatasid britid ja lätlased . See on väga õige , see avatus on väga õige , aga ütleme niimoodi , et kas sel hetkel on seesama libastumise võimalus , kus sa lihtsalt ametnikuna omades nii palju infot , ei suuda enam meeles pidada , kas see nüüd , kas see , millest sa räägid , oli punases paberis või ei olnud . ja sisuliselt olles selle infoga ka ise töötanud NATO planeerimise teades ka , mis dokumentides on , et sisuliselt ma ütlen , mingit tundlikku infot seal välja ei antud seal Vikerraadio intervjuus . me rääkisime mingitest võib-olla ulmelistest ettepanekutest , mida Eesti kunagi täitma ei hakka . Vastane sai sealt signaali , et NATO on muutunud nõudlikumaks , mis on hea signaal . Nii et kokkuvõttes seal mingit rikkumist ei olnud . ja nii , aga nüüd on meil teine teema ka veel jäänud , et vahetamegi nüüd teemat . meie teine teema on olukord Ukrainas . Me päris pikalt rääkisime tegelikult asjadest , mis puudutavad ka Ukrainat . On selge , et suve kokkuvõttev saade on natuke teistsugune  aga räägime üle ka Ukrainas toimunu , eks , et Donbassis on raske . Ukraina on avanud rinde Kurskis , väidetavalt ka Belgorodis teinud piiriüleseid rünnakuid uuesti . ja tegelikult on tekkinud selline jabur olukord , kus 2 riiki püüavad sõdida kumbki oma sõda , et Ukraina tahaks rohkem sõdida Kurskis ja Venemaa tahab rohkem sõdida jätkuvalt Donbassis . ehk ühesõnaga see vastase kavatsus ei lähe teise vastase kavatsusega hästi kokku . ja kui siin räägiti ka mingisugusest silmade avanemisest Venemaal või venelaste hulgas , siis unustage ära see , et välisvaenlane alati liidab ja Vene meedia propaganda on piisavalt võimas , et öelda , et jah , on küll probleem , aga kõigi inimeste eest on hoolitsetud . Tegelikult on lahkunud kodudest 180,000 inimest umbes Kurski siis piirkonnast  kelle võetud intervjuud ütlevad , et ei , nad ei ole tegelikult abi saanud , neid ei ole majutatud , nad ei ole raha saanud selle eest , nad ei ole toitu saanud vabatahtlike kaudu . et ja Putin siis on andnud ülesande see asi ära lahendada oktoobriks . kõige võib-olla pettumust valmistavam Zelenski jaoks ongi see , kui vähe Vene avalikkust vähemalt nähtavalt kotib
Kurski kaotamine, et mingisugune kaksisoimsus on saanud Putinile nüüd üsna otsustavalt strateegiliseks eeliseks. Noh, inimesed on just kui zombid, kõnivad ringi, keegi midagi ei küsi, et alaloidlikus. Et harjumus täiesti ebaloogilisi narratiive ja vastandlikke väiteid korraga taluda. Et noh, et see on saanud Vene ühiskondlikus sentimentis nagu reegliks pigem. Kuskile kadunud, minu arust nõukogude ajal oli täpselt see sama. See on see sama künism ja sama kaksisoimsus, eks ole, millest Orwell väga tabavalt kirjutab. Ma ei tea, kus tema täpselt selle võttis, aga see on kuidagi väga tabav. Ja osaliselt, kirjanikud teavad neid. Ja osaliselt see limiteerib ka Zelenski riski käitumise nagu mõju. Mis riskid on avaldunud, on siseriiklikud, ta on sattunud Donbassis toimuva pärast ja sealt vägede ära võtmise pärast suure surve alla, ka Sõrskei on sattunud surve alla, et ta püüab seal, mitte et seda kuidagi ähvardaks, aga ta püüab praegu kodus ka seda sõda koos hoida, lisaks sellele, et ta käib nüüd ÜRO-s ja Ameerikas, eks ole, rääkimas siis selle pinda loomas siis järgmisele administratsioonile ja sest, et praegune sõjaline pakett lõpeb ära kuskil, siin informeeritud allikad räägivad kuskil veebruariks ja kui siis uus administratsioon pole uut otsust teinud, siis hakkab juba mingisugune vahe või lõppmäng Ukraina jaoks. Et olukord ei ole väga kiita, eriti arvestades ka siin igast piirangute jätkumist. See on naeruväärne. Ja kuidas Saksa kantsler ikkagi oma sellest Seitenwendest on nüüd täiesti välja kasvanud. Et isegi pohmelli pole mitte, et käib lihtsalt värske näoga, nagu poleks seda juttu kunagi olnud ja räägib sellest, et Saksamaa kunagi piiranguid ei kaota. No absurd, et me sunnime nagu Ukrainat kaitsma ennast ainult põhimõtteliselt Ukrainas. Ukraina enda vahendid, pikama vahendid ka kasvavad ja väga suur lootus on, et ongi üha rohkemad lääne firmad lähevad ka Ukrainasse ja aitavad neil oma tööstusbaasi. Kui Ukrainal läheb hästi ja nad suudavad oma kaitsetööstuse välja arendada, siis tegelikult tuleb turule sõjalõppedes väga suure potentsiaaliga kaitsetööstusriik. Absoluutselt tuleb riik, kus on värske sõjakogemus Venemaaga ja on absurdne, et sellist riiki me ei taha NATO liitliseks. Euroopa NATO muutuks kaks korda tugevamaks Ukraina liitumisega. Ma ei liialda. Muidugi muutuks. Ma olen selles suhtes sinuga nõus. Et see on tõesti tõsi, et selle pikama rakettide ja nende teatud relvastuse piirangute mahavõtmine käib väga vintske, et sellega on ilmselgelt hiljaks jäädud. Kui seda oleks teinud varem, oleks olnud see valutum. Praegu on ennast järjest rohkem nurka värvitud ja lastud Venemaal siis mingid täiendavad punaseid jooni või uuesti, üha uuesti punaseid jooni sõnastada. Ja tegelikult ma ikkagi kutsuks üles selles, et mõelgem oma kaitse soetuste puhul, milliste riikide relvastust me ostame, et me ei avasta üks hetkend olukorrast, kus meie tahame Venemaal asuva lao puruks lasta ja siis see riik, kus me oleme selle relvastuse ostnud, hakkab kuidagi ütlema, et tema rakette selleks palun mitte kasutada või veel hullem on jätnud sinna mingisuguse tagaukse, kus ta selle võimaluse meil lihtsalt sinna piirkonda midagi tulistada kinni keerab. See on, selle kohta on räägitud, et see on üks põhjus, miks britid käivad Washingtonis lunimas, et nad saaks enda Storm Shadow rakette lasta. Seal on Ameerika komponendid sees. Prantslased võtsid oma skalbilt, mis on selle analoog, need komponendid välja ja neid ei piira neid asjad. Huvitav, et Prantsusmaal ei ole praegu survet osutatud, et miks me skalprakette ei lase. Et Macron on ennast ikkagi välja veiderdanud järjest kogu sellest jamast, mis ta korraldab, retoorilisest jamast. Selle sama Kurski sündmuste üks tahk on minu arvates ka Putini visiit. Ta läks Bakuusse ja ootamatult ilmus välja ka Groznõis, Tšetšeenias. Ja Tšetšeenias ta ei ole paarkümmend aastat käinud. Kadõrov on talle väga oluline liitlane, nagu me teame, et kadõrovlased ei ole väga head sõdurid, küll aga nad on väga head venelaste sõttasundijad. Ehk et ja sellised brutaalsed korrakaitsejõud. Ehk et Kurski sündmustega Moskvast hakkas kuulduma tegelikult seda nurinat, et kuidas on võimalik, et mees, kes pidi taastama Nõukogude Liidu, kaotab nüüd isegi Venema tükke. Minu jaoks oli märgiline, et need arutelud lõppesid peale Tšetšeeniaskäiku, Putini Tšetšeeniaskäiku. Sest Putin on ka Tšetšeene varasemalt kasutanud teisiti mõtlejate vaigistamiseks
ja ka noh , seesama Boriss Nemtsovi tapmine kohe Kremli kõrval oli ju tšetšeenide läbi viidud operatsioon ja neid juhtumeid on olnud veel , kus tšetšeenid ei ole kahelnud ka minna tülli siis FSB või prokuratuuriga Venemaal selleks , et täita ära siis oma agenda . kas ma võin siia saate lõppu , ma saan aru , me hakkame lõpetama. Saatejuhi loal teha väikse reklaamiminuti , sel suvel Postimees alustas ingliskeelse julgeolekuajakirja väljaandmist , selle nimi on The Baltic Sentinel , kõik , kes te olete arvuti taga , toksige nüüd sisse BalticSentinel.eu , selline noh , natuke pikk ja kohmakas nimi justkui , aga kui te sinna lähete , siis te leiate erinevat huvitavat ingliskeelset ajakirjandust regiooni kohta , see on noh , missiooniprojekt , raha me seal ei teeni , paywall'i taga ei ole , artiklid ja esimeste kuude põhjal võib öelda , et täitsa lugejaskond on olemas . Mm-hmm. Et siin hiljuti näiteks Eesti ajateenistuse reformist tegin ingliskeelse loo , levitatakse Twitteris , isegi Edward Lucas jagas seda mm-hmm. , Toomas Hendrik Ilves on Twitteris juba selle väljaande pikaaegne retweetija . Et toksige see sisse , ma järgmine kord panen endale pusa ka selga , kus on see aadress ja ma hakkan siit saatest värbama endale lugejaid , et noh , ma loodan , et see Baltic Sentinel ei söö ära seda saadet . Tuled äkki minu väljaande all . oleme neljas hooaeg näitab , et me oleme nii mõnegi saate juba surnuks võistelnud . Aga ja see on hea sõnum sul siia . Ja selle sinust meretaristu sellest analüüsist kirjutan ka . suurepärane , see täidab mu südame rõõmuga  aga tõmbame saate tänaseks kokku , et selline sai neljanda hooaja esimene julgeolek täna . jätkame peatselt ja seniks rahulikku ja turvalist päeva .